Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, j'ai pensé de vous enregistrer cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais parler d'un point très important et d'une chose très importante, c'est la fiche pédagogique. Et lorsqu'on parle de l'enseignant, d'un enseignant d'une matière ou d'une discipline, donc automatiquement, il doit avoir la capacité comment élaborer une fiche pédagogique, comment former une fiche pédagogique, comment préparer le cours avant la présentation. Lorsqu'on parle de la didactique par exemple, de la langue française, on parle de la didactique générale et de la didactique spécifique. La didactique générale, c'est une didactique commune entre l'ensemble des matières ou l'ensemble des disciplines. Mais lorsqu'on parle de la didactique spécifique, c'est une didactique spécifique à une discipline déterminée. C'est-à-dire que la langue française a sa didactique spécifique. Et lorsqu'on parle de la didactique spécifique, on parle de la planification pédagogique, de la gestion pédagogique, de l'évaluation pédagogique et de soutien. Et lorsqu'on parle de la planification, bien sûr, et nécessairement, on parle de la planification à court terme, la planification à moyen terme et la planification à long terme. Et la fiche pédagogique, on peut l'intégrer dans la planification à court terme parce que on se base sur l'élaboration de cette fiche pédagogique pour présenter, pour bien gestionner notre cours. Et je vous informe que dans cette séance ou dans cette vidéo, je vais essayer d'expliquer les choses le maximum possible et je vais essayer de parler en arabe et en français pour que tout le monde puisse suivre et comprendre ce que je suis en train de dire. Parce que entre nous, il y a des étudiants qui vont passer le concours de l'enseignement primaire. C'est pour ça que je vais essayer de simplifier les choses le maximum possible, bien sûr. Donc, lorsqu'on parle d'une fiche pédagogique, on parle d'une fiche qu'un enseignant suit pour présenter un cours, pour ne pas tomber dans l'ambiguïté, dans le déséquilibre lors de la présentation du cours في la classe. هنايا غادي نلاحظوا ان هاد ال fiche pédagogique كتكون لنا مجموعه من المسائل. الله يعطيكم الخير، غير واحد الحاجه غادي نندد لها، هو انني اللغه العربيه ديالي راكم عارفين شويه كتكون يعني ماشي parfaite، لكن غادي نحاول انني ما امكن، المهم باش كلشي يفهم. La fiche pédagogique كيكون فيها واحد الجهه الفوقانيه اللي هي كنسميوها l'en-tête، كلشي كيقول لها l'en-tête، mais normalement خصنا نقولوا لها tableau de bord. Tableau de bord شنو كيكون فيه؟ هادو هما الحوايج اللي كيكونوا فيها. هي الا لاحظتوا معايا، هي la fiche التصويره قدامكم، فيها le niveau، فيها ال nature de document اللي هي fiche pédagogique، عندنا le niveau اللي هي deuxième année au collège، ال période 3، le journal scolaire، durée de l'activité، durée c'est 1 heure، عندنا تحتها عندنا ال compétences. غادي ندير لكم une autre vidéo غادي نهضر على distinction entre la compétence et les objectifs ديال ال cours، حيتاش un ensemble des cours كيكون فيهم un ensemble des objectifs. هاد l'ensemble des objectifs كيخدموا كيديروا الدور ديالهم كاملين باش كيفورميو لنا واحد la compétence اللي كتكون في واحد la séquence par exemple. تحتها غادي نلقاو ال projet اللي هو élaborer un journal de classe، séquence 1، reconstituer la une d'un journal en classe. تحت منها غادي نلقاو l'objectif ديال هذا ال cours هذا اللي هو reconnaître l'organisation de la une. غادي نشوفوا حنايا l'organisation ديال la une ديال la page الاولى ديال واحد ال journal الناس كتكون لنا. غادي نمشيو للجهه الاخرى، غادي نلقاو l'activité اللي هي une activité de lecture. وكنعرفوا في اللغه الفرنسيه عندنا 4 activités، عندنا activité de lecture، l'activité de langue. L'activité orale et l'activité de la production écrite. غادي نحاول ما امكن chaque fois نحط لكم une vidéo نشرح لكم على الاقل شنو هي une fiche pédagogique ديال chaque activité وبناش كتكون، وغادي نتبازا على les commentaires ديالكم وعلى الطلبات ديالكم باش كنصاوب les vidéos. كنلاحظوا عندنا activité de lecture، titre اللي هو la une، les outils pédagogiques عندنا le tableau، les images، les journaux et cetera، le manuel. نلاحظوا في ال collège عندنا les manuels، عندنا l'heure de français، عندنا ال parcours et cetera. Donc كل niveau، السبعه ولا الثامنه ولا التاسعه، كل واحد عندهم ال manuel ديالهم، وهذا كي تبدل ولا كيتشونجا من مدينه لمدينه ولا من مدرسه، من l'école ل école ولا من les collège ل collège. عندنا ال support، la une، page 10، يعني كنديروا la page ديال الدرس ديالنا. ولاحظتوا لتحت عندنا هنايا prérequis مكتوبه بالخضر. Les prérequis شنو هما؟ هما المعارف الاساسيه اللي خص التلميذ normalement يكونوا عنده قبل ما يبدا واحد l'apprentissage nouveau، واحد nouveau apprentissage. هنايا خصو يكون عارف شنو هما les médias، شنو هما les journaux، les composantes d'un journal، les articles de presse. خصو يكون عنده واحد على الاقل واحد الدرايه، واحد شويه ديال المعرفه على هذا الشيء هذا. الا لاحظتوا معايا، هاني ساليت معكم tableau de bord ولا l'en-tête ديال la fiche pédagogique. دابا سالينا معاه. نتايا حاول ما امكن، غير غادي نشير لكم لواحد الحاجه مهمه، هو انه la fiche pédagogique كل واحد كي كيديرها. واحد كاين اللي كيديرها sous forme de texte، يعني déjà ما كيديرش هاد ديكوباج وهاد star وهكذا، لكن انايا كنفضل انه هكذا حسن باش كيجي كلشي باين، les tâches de l'enseignant، les consignes، كلشي كيجي باين. دابا غادي ننتقلوا les étapes. لاحظتوا معايا كاين عندنا étapes de l'activité، عندنا consignes de l'enseignant، tâches de l'enseignant، tâches de l'apprenant et la durée. الا لاحظتوا معايا كاينين في السطر الاول مستفين. تحت منهم غادي نلقاو les étapes ديال ال cours. هنايا l'activité de lecture، ها هما les étapes ديالها، عقلوا عليهم وحفظوهم مزيان، هادو راهم مهمين. انايا غادي ندير لكم une vidéo غادي نهضر على الشفوي ديالي كي دوزتو، وغادي تلقاو انني طلبوا مني ندير لهم ال cours. المهم غادي نحاول انني نهضر عليها بالتفصيل وشنو هما les étapes اللي خصكم ديروا، كيفاش ديروا، تلبسوا et cetera. ها هي l'étape الاولى، عندنا première étape اللي هي mise en situation. هاد ال mise en situation هي كتخلي التلاميذ يستانسوا بالدرس اللي غادي ديروا. Par exemple كطرح عليهم ال question suivante، par exemple ال consigne de l'enseignant واحد: sur la première page d'un journal، est-ce qu'on peut lire tous les articles؟ هنايا قلنا non. Pourquoi؟ حيت ما نقدروش نديرو كلشي في la une. La une كتكون ما عندناش l'espace فيها. ها هو قال لك pourquoi: car l'espace ne suffit pas. Troisièmement، annoncer les objectifs de la leçon اللي هي reconnaître l'organisation de la une. يعني في ال mise en situation، un professeur normalement il doit annoncer لنا les objectifs ديال ال cours، شنو هما الاهداف من هذا الدرس هذا. Les apprenants ديالو خصنا نعرفوا شنو هما l'organisation، هي l'organisation ديال la une. ننتقلوا دابا les tâches de l'enseignant. L'enseignant شنو خصو يدير؟ خصو il doit mettre l'apprenant dans le bain، يعني خصو يدير l'apprenant في le bain، يعني في thématique، و annoncer les objectifs. ولا les tâches de l'apprenant شنو خصو يدير؟ خصو se rappeler، خصو يتذكر ويموبيليزي هذوك les prérequis اللي عنده قدام. ولاحظنا كان اكورديو 3 minutes لهاد ال tâche هادي، غير 3 دقائق ديال ال mise en situation. وحبذا لو انكم تبداوها بواحد situation problème تكون جايه من الواقع، يعني نقراو وحنايا كان يعني ب situation problème كتكون حسن. ندوزو l'étape الثانيه اللي هي l'observation. في هاد l'observation هنايا التلميذ خصو يوبسيرفي لنا داك ال support اللي في la page 10 اللي هو la une ديال واحد ال journal. خصو يدير l'observation، خصو يفهم لنا شنو علاش غادي نهضروا. هنايا غادي نبوزيو عليه la question: de quel genre de document s'agit-il؟ غادي يقول لك une page d'un journal. هو ما راش عارف بلا la une يعني ال page الاولى ديال ال journal، لكن هو غادي يجاوبك واحد la page الاولى ديال ال journal. Très bien. غادي تقول له d'après quel numéro de page du journal s'agit-il؟ هو automatiquement غادي يشوف la page الاولى، غادي يقول لك la première page، la première page pardon. هنايا automatiquement يعني راك نتايا ماشي معاه بشويه بشويه باش يفهم لك شنو هي la une ديال الاخر. هنا الى في les tâches ديال l'enseignant، راكم شفتوا هنايا fait observer les éléments aide à la compréhension du support، يعني مثلا شنو هو le titre، كلشي، كل ما يتعلق بديك la une. والتلميذ شنو خصو يدير؟ خصو يوبسيرفي ويديكورتيكي le support. يعني les constructions ديال ال support. هنايا كن accorder يو 5 minutes لهاد l'étape هادي. ندوزو l'étape الثالثه اللي هي construction du sens. هنايا هاد ال construction du sens، هنايا فين التلميذ كيفهم شنو هي la une. علاش كن accorder يو على هاد l'étape هادي 30 دقيقه، نص ساعه، la moitié ديال الوقت ديال العمليه التعليميه التعلميه ديال هاد l'activité هادي كن accorder يوها لهاد ال construction du sens. حنا خصنا يفهم لنا شنو هي la une. هنا لاحظتوا راه عندنا هنايا بزاف ديال الاسئله، غادي نذكر لكم منها غير شي وحدين ونعطيكم امثله باش ندوزو، باش ما نطولش عليكم la vidéo وتجي الفيديو قصيره ومفهومه بلا ما نطول عليكم. وغير اسمحوا لي على العربيه ديالي، راها شويه وصافي، يعني كنحاول انني نهضر بالدارجه pour كل شيء يفهم. كاين اللي ما يقدر ما يفهمش، ان شاء الله كل شيء يفهم. و l'essentiel تخليو لي les commentaires الا خصكم شي حاجه. هنايا faire lire les titres et le contenu du support. اولا غادي نقول لهم relever le nom du journal. غادي يجاوبك، غادي يقول لك Mon Quotidien. غادي تطرح عليهم السؤال الثاني نتايا باش التلميذ ديالك غادي ي construire هذا le sens هذا بالاسئله. ولا ما فهملكش السؤال، غادي ن reformuler la question، la reformulation de la question، باش كل التلاميذ يفهموا، لانه كاين واحد distinction entre التلاميذ، واحد الفرق ما بين التلاميذ. هنايا فين كنستعملوا البيداغوجيه الفارقيه، la pédagogie différenciée. هادشي كامل غادي نهضر عليه حيت كاين بزاف الحوايج خصنا نهضروا عليهم ضروري ومهمين. ها هي ثانيا، quelle est sa date de parution؟ فوقاش خرج؟ Le jeudi 5 افريل 2012. Troisièmement, quelle est son adresse web؟ Par exemple, www.playbackpress.fr. Quatrièmement, et son adresse mail. L'adresse email ديالو اللي هي هذه F Dufour etc. Sixièmement, cinquièmement, combien coûte ce journal؟ شحال كيدير هذا ال journal هذا؟ عندنا 0,48 اورو، يعني هنايا كنهضروا بالاورو. كاين les tâches عاوتاني ديال l'enseignant. شنو خص يدير l'enseignant؟ غير قال faire relever، خصنا نخليوهم يجبدوا لنا le titre ديال ال journal، son numéro et cetera، وي découvrir لنا les périodicité et la vocation du journal، préciosité. Normalement هنا كان واحد l'erreur، يسمحوا لي. ونفس الشيء pour l'apprenant. ولا لاحظتوا هنايا كان accorder يو 30 minutes لهاد la tâche هادي، لانها مهمه جدا وهي اللي كتساهم لنا في ال construction ديال ال sens، يعني هي اللي كتخلينا التلميذ يفهم شنو غادي نديروا له في ال cours. هنايا la question 12، question 13، 14، 15، نفس الشيء، كنسولوهم des اسئله، des questions، وكنخليهم يجاوبوا انطلاقا من هذيك من ال support ديالنا. وهنايا في la fin كاين la trace écrite. Les traces écrites، كان شنو غادي نكتبوا لهم sur tableau؟ هنايا غادي نكتبوا لهم par exemple avant خصك تكتب le titre. Normalement منين تدخل la classe تكتب la date، le titre، وتكتب لهم le genre، activité بعدا de lecture، le genre de document اللي هي la une d'un journal، la date، ها هي la date، le numéro، prix، public visé، périodicité، la manchette. وغادي يكتب لهم واحد je retiens في التالي اللي هي la une est la première page d'un journal، on y trouve le bandeau، la manchette، l'éditorial، les titres et leur numéro de page. وهنايا كتلقى عاوتاني les tâches de l'enseignant et les tâches de l'apprenant. كان accorder يو لهاد l'étape هادي 15 minutes. 15 minutes كافيه باش هما ينقلوا في الدفتر، وانت ماشي تمشي تجلس في البيرو ديالك، لا، كدوز عليهم وكت vérifier واش التلاميذ كينقلوا من السبوره مزيان، واش كيديروا des erreurs، واش لا، كتصح لهم les erreurs ديال l'écriture et cetera. هنايا كنلاحظوا ان la fiche pédagogique joue un rôle primordial في la présentation du cours. خص من الخصائص نتاعها المرونه، يعني نتايا تقدر يجيك شي empêchement ولا وما تقدرش تحط chaque activité تحطها بالتمام والكمال، ولا chaque étape، pardon، تحطها بالتمام والكمال. يقدر يجيك شي empêchement اللي تقدر تحيد من واحد l'étape وتزيد في واحد l'étape اخرى. يعني انت خصك تكون مرن في التعامل بهاد la fiche pédagogique اللي هي ماشي قران، تقدر انت تبدل فيها à chaque fois. نتمنى الفيديو وهذا ال cours هذا يكون فادكم مزيان، حيت لاحظت انه في اليوتيوب ما كاينش، يعني الناس كيهضروا على les fiches pédagogiques ديال ال qualifiant وديال l'enseignement secondaire. ارتأيت انني ندير هذا الفيديو هذا باش نفيدكم و en même temps نخليكم تستانسوا بال didactique spécifique ديال la matière اللي هي la langue française. وإلا عندكم طلبات اخرى خليهم لي في les commentaires، des remarques خليهم لي حتى هما في les commentaires. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.